Vannoi gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Lhatun April nisim 17, Thursday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Dr. Markthangmang Haokip, Special Judge NIA Imphal West Court in bail a lhadoh ding tia thupeh apeh nungin, case adang khat a Judicial Magistrate First Class Imphal West in songkul a khum dingin thu ana pe kit tai. Hiche case dang khat hi ipi case ham vang thusoh mihon kicheh tah in asodoh pouvin. Chule chuche case dang khat atiu chu kon complaint apehlut uva, Judicial Magistrate First Class Imphal West in tuni khoa judicial custody kiti songkul a Dr. Markthangmang Haokip chu akhum kit hitam, thuchen kimkei in ahin sodoh hih lai uve. Dr. Markthangmang Haokip bail a potna ding hi hahsa lheh ding dan in aumdoh tai. Janhi April nisim 16 Wednesday nikho chun Security Force hon Imphal East District Heingang Police Station huop sunga konin Meitei terrorist KCP Lalumba group a pang active cadre khat ana mandoh uvin. Chuche terrorist pa a kon chun 9 mm pistol khat toh meichang chang gup, chule .32 pistol ni toh meichang chang get ana mandoh uve. Chule Security Force hon janhi April nisim 16 nikho chun Imphal West District Lamsang Police Station huop sunga konin Meitei terrorist KYKL a active cadre khat ana mandoh uve. Chule Security Force hon CCpur Police Station huop sung Saidan khosunga konin galmanchah phabep ana mandoh uve. Galmanchah amatdoh ho chu 303 rifle khat, 9 mm pistol khat, modify kibol carbine machine gun khat, semthu single barrel khat, pumpi alen ni toh pumpi aneo khat, chule smoke shell khat ana mandoh uve. N Biren Singh in ama le ama galbol lamkai a pang ahidan thu ho ana phondohna audio clip chungchanga forensic report chu seal cover a Supreme Court a kipehlut loi ding ahitai tin Central Government in Supreme Court ana hetsah tauve. Central Forensic Science Laboratory, CFSL hon Biren Singh audio tape report apeh u chu Solicitor General Tushar Mehta in Supreme Court a file abol ding ahi. Kuki Organization for Human Rights, KOHUR ho chu Advocate Prashant Bhushan in Supreme Court a chuche case a ana dinpi ahi. N Biren Singh holoi chu Solicitor General of India Tushar Mehta in adinpi ahi. State sunga cham le monna aum tobang ahitan. Manipur State sunga chamna le monna aum tobang ahitan, hiche case hi phat chomkhat koitup phot ding, hold kibol phot ding ahi tin Chief Justice of India Sanjiv Khanna in aphongdoh in. Chule chuche Biren Singh case chu Supreme Court in achungthu atan ding ham, ahilouleh High Court in chuche Biren Singh case chu atan ding ham, ol in hin kihetsah tante tin Chief Justice of India Sanjiv Khanna in aphongdoh e. Chief Justice of India CJI thusei chu Solicitor General of India Tushar Mehta in ana pompeh in, alangkhat a Kuki Organization for Human Rights, KOHUR te case ana dinpi Advocate Prashant Bhushan in chuche audio tape chu case lentah khat ahin, Biren Singh in police ho galmanchah chu Meitei thingnoimi hon akichomdoh theina diuva phalna ana kipe ahi tia aseina kamcheng jong aumin, chuche Biren Singh oso chuche chungchang thu ho aseina akitan bong khat chu court a kapehlut tha ding ahi tin jong Advocate Prashant Bhushan in aphongdoh e. Solicitor General of India in Kuki Organization for Human Rights ho themmo achan uvin, Solicitor General of India Tushar Mehta in, Solicitor General of India Tushar Mehta in, Solicitor General of India Tushar Mehta in petitioner Kuki ho themmo achan in, Kuki hon gal le tol chelhahsah jing ding kouve tin aphongdoh e. Private company khat, private firm Truth Lab hon chuche audio tape chungchanga report apehnauva chun oso audio tape chu 93% Biren oso himong nai tia report ana pehlut sau ahitan. Chutoh kilhon chun Truth Lab kiti laboratory hon report apeh u chu Forensic Science Laboratory, FSL report sangin jong tahsan um jon, chule sun um joi tin Petitioner Counsel Advocate Prashant Bhushan in aphongdoh e. Ahinla chuche Truth Lab Laboratory report chu asonlelna thu ho chu Government Law Officer pa chun aphongdoh e. Chuche Biren Singh oso chu CD kiti compact disc format a jong court a file kibol ding ahi tin Advocate Prashant Bhushan in aphongdoh e. N Biren Singh in gal le tol apatdoh ahidan thu ho Biren Singh ama le aman akiseina, Biren Singh oso ho jong chuche audio tape a chun jahthei dingin aume tin jong Kuki Organization for Human Rights te advocate pa Prashant Bhushan in Supreme Court a ana phongdoh e. Officer in charge Saikul Police Station in tuni nikho chun thuphon khat ahin sodoh in, man Supreme Court thupeh SLP criminal number 12831 of 2022 dungjui chun, Kangui District sunga meithal nei hon self attested license copy ho chu police station akinaipi penpen hova ahung lhung ding April nisim 25 mangeiya apehlut nadiuvin ahin hetsah tai. Myanmar junta sepai hon janlhah nidan 5 le minute 20 vel chun Chin State huop sunga um Mindat khopi sung chu bomb in ana bulu uvin, in tamtah ana setlo kit tai. Junta hon fighter jet 10 mangcha a Mindat khopi sung chu bomb a ana bulu u ahi. Chuche Myanmar junta sepai ho fighter jet 10 chu junta capital Naypyidaw Air Base a kona hung lengdoh pan u hidan in jong kisei e. Myanmar junta sepai hon Mindat khopi sunga bomb akheh khum u chu agih dan 250 LBS ahi. Chuche Mindat khopi sung chu Chinland Defence Force, CDF Mindat ho le apankhompiu Chin Brotherhood hon ningkum a kipat chun ana toupha tauvin, Chin nam sepai hon Mindat khopi sung atoupha nauvin, Mindat khopi sunga kona Myanmar junta sepai ho kicha a ana jamdoh ho, chuche milham ho jouse jong akinungle tauve. Myanmar junta sepai hon milham ho chenna mun lah ho chu fighter jets mangcha a bomb a ana bulu jing u ahi. Gaza Strip gamsunga Israel sepai hon fighter jets mangcha a Hamas singnoimi ho umna mun lah ho bomb a abulu nauva chun mi 25 in thina ana toh uve. Khan Yunis khopi sung abulu nauva chun mi 16 in thina ana toh uvin, mi 16 in thina ana toh uvin, mi 23 ana kitongkha uve. Chule Israel sepai hon mun dang khat abulu nauva chun mi get in thina ana toh uvin, mi tamtah ana kitongkha uve tin Gaza Civil Defense Agency hon aphongdoh uve. Israel government in Gaza Strip gamsunga neh le chah thil ijakai alutsah lou jeh uvin, Hamas singnoimi hon Israel themmo achan uvin, Israel in Gaza Strip gamsunga cheng ho kel a thagam ding ago uve tin aphongdoh uvin, Israel in kel lhahsah a Hamas singnoimi ho suhnem ding eigot u ahi tin jong Hamas singnoimi hon ahin phongdoh tauve. Israel government in chutia Gaza Strip gamsunga neh le chah akhapeh nung uvin, Hamas singnoimi hon Israel mi songkul tang ho, a insung mite ho ahin tilse uvin, ahin sutija uvin, nachate ho athisa a, thikong, coffin vom a hin kithotdoh vah ding ahitai tin, Hamas singnoimi hon gihna ahin bol tauve. Hamas military wing, Ezzedine al-Qassam Brigade hon Israel gamsung mipi ho henga propaganda ahin thethang uvin, Israel sepai hon Gaza Strip gamsung nasatah a abulu u hin, Israel mi songkul tang ho hinkho ho tijat umtah asudoh peh u ahitai tin, Hamas singnoimi hon gihna ahin bol uve. Israel sepai hon thuphon abolnauva chun, Gaza Strip gamsung katoupha nau mun ho 30% tobang chu buffer zone in kakheldoh tauve. Israel sepai hon tuletua atounau mun chan chu katoupha tauve tia aphondoh u chu Hamas singnoimi hon lungphatmopi lheh jeng u ahi. Hamas singnoimi hon asei bang u chun, Israel mi songkul tang ho ahen ho chu abonchauvin hin thatdoh sohhel taleu akilom thim tan, ahinlah songkul tang ho ahin thatdoh sohhel uva ahile, Israel sepai hon Gaza Strip gamsung chu demlou hela ahin bolchah tei diu chu Hamas singnoimi hon ahet hoisel jeh uva, Israel mi songkul tang ho chu abonchauva tha ding nomlou kit ahiuve. Tha ding nomlou hiuvin ahinlah, gihna a katha sohhel ding u ahi tia gihna ahin bol u ahi. Russia in Ukraine chunga galbol u suhbeina dingin United States ho le European Union hon tolthat ho Russia te chu hatah in pressure bol u hen tin Ukraine President Zelensky in aphongdoh e. Russia sepai hon janhi Wednesday nilhah lang chun Ukraine gamsung Dnipro gamsung chu drone in ana bulu uvin, mi thum in thina ana toh uvin, mi 30 val ana kitongkha uve. Russia in Sumy khopi toh Kryvyi Rih khopi sung jong tunaicha chun bomb in ana bulu uvin, mi tamtah in thina ana toh lou uve. French President Emmanuel Macron toh Paris khopi a kihouna nei dingin US Secretary of State Marco Rubio toh Ukraine palai chule Russia palai Keith Kellogg Paris khopi a tuni kho chun aga lenglut tauve. US envoy Steve Witkoff jong chuche kihouna a pang tei dingin akisei e. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.